Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhadou June nisimna, Thursday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Myanmar Sagaing Region Capital, Monywa khopia um Myanmar junta sepai ho headquarter lentah khat, North East Military Command Headquarter toh kinai a um Budalin area lah hoa People's Defence Force, PDF hon Myanmar junta sepai ho chunga operation abolnauva chun junta sepai ho mi 20 val ana man uve. People's Defence Force, PDF group khat, Battalion of Budalin tia kiminvo hon chuche operation chu ana chelhah piu ahi. Myanmar junta sepai amat ho chu PDF hon ahen uvin, PDF ho junta ho chunga galjona achannau khat ahitai tin thusoh kimu chun aphongdoh e. Myanmar Shan State gamsung Yonghwe le Pekon Township sunga um Myanmar junta sepai ho douna a galbol ho chu Myanmar junta sepai ho le apankhompi ho Pao National Organization, PNO kiti, Pao thingnoimi ho toh junta sepai ho agoma mi 1000 vel hon PDF ho chu ana bulu uvin, nasatah in ana kikaptopi uvin, avel a acheng milham hon a-in alou ho ana dalha uvin, ana jamdoh soh hel tauve tin Inle People's Defence Force, PDF hon aphongdoh uve. People's Defence Force, PDF hon chumun lah ho chu mun thum jen ana dalha uvin, ana kinungkhin tauvin, ahinlah thina manna toh koima vang ana umlou hidan in jong kisei e. Chumun vel lah hoa um milham ho chenna in lah ho halha in akingohto uvin, People's Defence Force, PDF hon junta sepai ho le apankhompiu Pao thingnoimi ho angoh uvin, alangkhat a junta sepai hon People's Defence Force, PDF ho angoh kit uve. Karen State Myawaddy Township huop sunga um Myanmar junta sepai ho camp khat Thailand gamgi chena um ho chu Karen National Union Armed Wing, KNLA hon ana toupha tauve. Chuche Thai Boi Boi Base Camp chu Karen National Liberation Army hon nasatah a ana bulu nung uchun, junta sepai hon camp sunga konin flag kang ahin khaidoh uvin, surrender ana kibol tauve. Karen National Liberation Army, KNLA ho chu PDF ho toh pangkhom ana hiuve. Junta sepai mi 100 tobang chuche camp sunga chu um ana hiuvin, junta sepai hon chuche camp huhdoh teina ding chun pan nasatah in ana lauvin, akom uva um Wolei Base Camp a konin bomb len ho, artillery ho mangchan KNLA ho le PDF ho panmun ho chu bomb in nasatah in ana bulu uvin, chule Y-12 helicopter mangchan KNLA ho le PDF ho panmun ho chu bomb ana khehkhum uvin, ahinlah chuche camp chu junta sepai hon ana huhdoh jou tapouve. Myanmar junta sepai hon Thailand gamgi chin lah hoa Y-12 helicopter mangcha a bomb akhehnauva chun, Thailand government in gamgi lah ho vengbit ding chun F-16 fighter jets ni gamgi lah a ana solut uvin, gamgi lah ho avenbitsah uvin, junta sepai ho helicopter ho chu Thailand gamsunga alenlut louna ding uvin ana changlhih uve. Chuche Thai Boi Boi Base Camp vel a cheng milham mi 500 vel ho chu Thailand gamsunga ana jamlut uvin, chuche Karen mi galjam ho chu Thailand government in ana kithopi uve. Thai Boi Boi Base Camp sunga chun KNLA ho le apankhompiu People's Defence Force, PDF hon junta sepai ho thilong 34 ana mudoh uvin, chule junta sepai ho galmanchah tamtah jong achomdoh uve. Thai Boi Boi Base Camp sunga junta sepai ho surrender bol ho chu mi 70 val ahiuve. Chuche Thai Boi Boi Base Camp huhdohna dinga reinforcement team asol ho mi 72 ho chu KNLA ho le apankhompiu PDF hon ana lamtin uvin, junta sepai ho mi 30 ahinga amatna ban uvin, junta sepai ho mi tamtah ana kaplih u ahi. Junta sepai reinforcement team ho alut thei talou jeh u chun, junta hon a camp u chu ana huhdoh jou lou u ahitai. Chuche Thai Boi Boi Base Camp chu kum 30 masanga KNU ho armed wing, Karen National Liberation Army, KNLA ho camp ana hin, ahinlah junta hon ana lahpeh uva, kum 30 sung hi ahin toupha u ahitai. Chuche camp chu KNU armed wing hon May lha sunga ana lahdoh u ahitan, ahinlah junta sepai hon vanleng ho mangcha a bomb a nasatah a abulu jeh u chun, KNLA ho le PDF hon camp chu ana dalhah kit uva, tu chunga hi avel a agabulu kit u ahi. Karen National Union, KNU in Karen State bou hilouvin, Mon State le Tanintharyi Region chule Bago Region sunga um Myanmar junta sepai ho chungin gal nasatah in abol jing uvin, chukit le Myanmar junta capital Naypyidaw khopi sung jong KNU armed wing Karen nam sepai hon ana bulu jing u ahi. Myanmar gamsung Rakhine State sunga junta sepai ho chunga gal bol jing Arakan Army hon military coup kibol jou kum ni jouvin Myanmar junta sepai ho chu 2023 kum chun ahin dou pan bep uvin, Rakhine State sunga um township 17 ho lah a township 14 atoupha jeng seh u jong hilouvin, Chin State Paletwa Township pumpi jong atoupha u ahitan. Rakhine State sunga junta sepai ho hatna mun aum sun, Sittwe khopi le Kyaukphyu khopi touphana dingin Arakan Army hon pan nasatah in ala jing uvin, junta sepai ho adou jing uve. Arakan Army hon India gamgi le Bangladesh gamgi ho jouse atoupha soh hel u ahitan. Chutah kilhon chun India le Bangladesh in Arakan Army ho kihoupi ding agot jing u ahitai. Bangladesh government in direct tah in Arakan Army ho ana kihoulimpi uvin. Chuti hijeh chun Myanmar le Bangladesh government kikah a kitomona ho ana pengdoh tan. Myanmar in Bangladesh military lubuh khat Bangladesh embassy a umpa chu ana nodoh uvin, abanin Bangladesh ambassador jong Bangladesh gamsunga kinungle dingin Bangladesh government in akou tauve. India in vang Rakhine State sunga project lentah anei u ahijeh in, junta government ho jong akihoupi jing uvin, chule Arakan Army ho chu Mizoram government through in guhthim in akihoulimpi uve. Bangladesh government in Arakan Army ho chu achesa April lha sung chun ana kihoulimpi uvin ahile, Myanmar junta government ho lungnommo lheh jeng hitauve. Myanmar junta sepai hon Myanmar le Bangladesh gamgi lah ho avenbit jou lou u ahitah jeh chun, Bangladesh government in kakihoupi nom nom u, kakihoupi thei u ahi tin, Bangladesh government in junta government chu ana donbut uve. Rakhine State sunga cheng milham hon neh ding neh le chah vang junta sepai hon khapeh pouvin, ahinlah angaicha poimo lou le ai ho, thaotui gari thao ho, sil le chen chule insahna ding thil lo ho vang junta sepai hon Rakhine State sunga ana lutsah pouvin, thil man ho tam lheh jeng hita dan in jong kisei e. Bangladesh government in Arakan Army ho toh kithoa gamgi lah ho a sumkolveina mun ho, trade center ho hondoh ding agot u ahitan. Bangladesh government in Arakan Army ho lung aholnau ajeh tamtah um jeng jongle, Rohingya Muslim galjam ho tuletua Bangladesh gamsunga refugee camp muna um mi lakh 7 val hon Rakhine State sunga a inmun ho akijot theina diuva Bangladesh government in Arakan Army ho kihoutheipi ding agot u ahi tin thusoh kimu chun aphongdoh e. India State Mizoram le Rakhine State gamgi lah ho in vang sumkolveina mun ho akihong jing e tin thusoh kimu chun aphongdoh e. Bangladesh government le Arakan Army ho akinoptonau dungjuiyin, gamgi lah hoa um sumkolveina mun ho, trade center ho hondoh ahitah toh kilhon chun, lou le ai angaicha poimo ho jong Rakhine State sunga amu pat u hita dan in akiseiyin, thil man ho jong kim lheh jeng hita dan in jong kisei e. Myanmar Chin State sunga Mizoram a kona Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena kholjin a che lai chun, Arakan Army hon gamgi lah hoa Pu K Vanlalvena chu escort ana bol u ahi dan in jong kiseiyin, Arakan Army ho toh MP pa akilim lah nau photo ho, lim lah ho chu thusoh mi hon ahin tahdoh uve. Rohingya galjam ho thu, refugee ho thu hi junta ho bouvin ajo diu thil ahitapon, Arakan Army ho le National Unity Government, NUG government ho jong anop soh hel lou uva ahile, Rohingya Muslim ho Rakhine State sunga akinungle diu chu thil hithei ding ahitah lou jeh chun, Bangladesh government in Arakan Army ho le NUG government ho jong kihoulhahpi tei ding agot u ahi. Rakhine State sunga kona Muslim thingnoimi ho, Rohingya thingnoimi ho, ARSA ho le ARA ho chule RSO hon Myanmar junta sepai ho apankhompi uvin, Arakan Army ho douna in pan alakhom uve. Rohingya Muslim thingnoimi ho chu junta government in galmanchah ho le ijakai in ana kithopi uvin, Arakan Army ho douna in pan alasah jing uvin, ahinlah Rohingya milham hon vang Arakan Army ho joh atosot uve. Rohingya Muslim ho, thingnoimi ho le milham ho pangkhom jing jongleu, asochatna diu hat lheh jing ding ahin, ahinlah pangkhom theilou helin aum uvin, Arakan Army ho le junta sepai ho khutgu nebep hitauve. Rakhine State a kona Rohingya Muslim mi ho, mi tamtah tuletua Bangladesh gamsunga galjam ho, refugee ho thu hi kimochai talou dingin umdoh tai. Kuki Media Team hon gam le nam a ding gelna in project lentah khat akigongin, chuche project alolhin theina ding chun mipi ho kithopina akingaichain, chuti hijeh chun gam le nam a ding gelna in keiman jong pan kala nom e tia tomngai soh a kiphal aum ahile, GPay number 9366070351 a nakiphalna khamkham u nahin thot thei u ahi. Sum le pai a napanlahna ho screenshot hin bol uvin lang, mobile number 8119976357 a nahin thot ding uvin ikihetsah uve. Hiche napanlahna ho hi phatah a update hin kibol ding ahin, napanlahna ho jouseu kimkeiya hin kitahdoh ding ahi. Tuni kho dingin hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.